Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company in its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Casquejo. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungaldaw kita ni Miyerkules, Wednesday na tabi. Petsa 7 na kita, ano?
January 7, 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod sa rong oras kita. Sundo kita alas 8 mga tugang. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuira po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan sa lao kay ni programa. Uy, may mga kumpleanyo ngunyan January 7, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan. May okasyon, naman pong klaseng okasyon yan. Kuni po nindo, ang tanda nindo ha. Tandaan po nindo ining pagirumdum ko sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon niya. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kakamong magduman, pagbako man po kamo imbitado ha. Makasupog. Lilibak-libakon kan sa para man tabi kibang maingat kan sa dirita ko hindi kita man sana may mga kamunduan sa pong pakikidumay sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po nakakaaram kaya amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging pusa sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Good morning kay Maria Ana Bursal Trio, kay Tito Balasulya. Pabati na tabian mabutong kong agom si Jesse Trio. Sabi man ni Richard Ner Bunagwa. Good morning Sir Mok, sa hapot ko lang tabi kung may klase na po ngayon. Ang mga aki maski mauranon igwa na po. Igwa na pong klase ngunyan. Tamili-piglip na suspension kang klase. Lalo man lugod nagparaura. Yung bagadig di salbay. Pag linip na suspension, minauran-uran lugod. Pero pag isuspindi, minamaray ang panahon. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ganyan pong aldaw kita nin Miyerkules, January 7, 2026. Siyempre, digdi lang po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adoon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, syempre ang gusto mi po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini.
TV. Kay Ma'am Lynn Burak Bulda. Good morning. O, paano kay nitabi mga tugang ta pig lip na po sa mga suspension kang klase. Digdi po sa mga nagkakapirang lugar, digdi po sa probinsya kang Albay. Matindi man lugod sa paguran kung pakasubanggi. Hanggang ngunyan, puga-puga tabi ang mga pag-uuran. And may mga iba na tabing lugar na may mga pigbabaraha. O kaya iringat tabi ha. Iringat po tabi sa mga makralase, mga chikiting. Pati man sa mga paratukdo, si Madam, si Sir, ingat tabi kamo. Kung pasiring kamo sa sendong mga eskwelahan, kung medyo delikado, di ka mo naan mag-declare sa sadiri nindo na isuspindi mo na ang klase para po sa sendong sadiring kaligtasan. O lalo na sa mga nagbabaralyo baga sa salog. Tegwa pa kita ki mga estudyante na nagbabaralyo sa salog. O dyan sa may parting Malinaw, may nagbabaralyo dyan, suhali dyan sa barangay Jaro, maklase sa barangay Labnig, nagbabalyo sinda sa salog. O di kasudma patabi, puga-pugan mga pag-uran, di syempre baha na yan. Delikado ng maray. Kita tabing mga maguran, igwaman kita ki-power na dayita po mo na pagpaklasihon sa tuyang mga aki kung medyo delikado tabi. Tanganing di kita magbasol pagabot ki panahon. May mangyari sa satuyang aki, pinirita sa satuyang aki na mag-eskwela, maski delikado. Masasabutan po yan kan satuyang mga paratukdo. Na dahil nag-eskwela su aki nindo, tayo na nangani yan, delikado sa lugar nindo. Yo, kaysa isa palaran po nindo sa indong mga aki. Kaya nasa magurang mampugiraray ang huling desisyon kung papaklesyon o dahil. Yo, pero kung kaya man sana, okay man, dahil man maagi sa mga salog-salog. Paklasyon tabi nindo, tagrabe na ang na-miss na mga lessons kan sa tuya mga chikiting mga estudyante. Anong magkaurokodan kaya? Bata pagyaon baga sa harong, sige sana dororidot kan silpo. Baga, dahil mo pati yan magkasurugo. Ang mga chikiting pagyaon sa harong, ay, Sus Maria, naghapon yan, kapot-kapot ang silpon. Yo, kaya tabi ha, makiriparo tabi sa mga barangay officials. Aram nindo tabi ang sitwasyon dyan sa sendon mga lugar. Sa mga delikado tabing lugar, pirang aldaw na kita figuran. Sa mga naglalandslide may landslide, may plus flood. Tabi, makiriparo tabi makihigos-higos tabi mga barangay officials tagari madali ng eleksyon nindo. Ngunya na bagay itong 2026 kundi ako nasasala sa Nobyembre. Makandidato gari si Manay P. Bulata, makapitan gari ni dyan sa San Vicente. Kaya tabi magriparo sa mga barangay officials. Kung gusto pa nindong maiboto kamukan sa indong mga kabarangay, tang eleksyon baga nindong ngunya ng Nobyembre, ngunya na taon. Ala pakitang gilas, uy ngaya sikap. Tapos si kagawad nga, sige na ngayang ulok-ulok. May gusigos na ngaya sikap sa kasi kagawad. Nag-uulok na ngaya pag nag-aaginig di sa mo, nagkakaway-kaway na. Pero ngaya kang dahil pa so ma-eleksyon, isnabon si Kap, isnabon si kagawad. Ngunyan ngaya ma-eleksyon na ngunyan na 2026, ay permi na ngayang nakaulok si Kap, tapos si kagawad. At ma-eleksyon na baga tabi mampebulata sa Nobyembre, o peraon man sana yan. Perang turog na sana naman nga ni, Pasko na. Yo! No. Riparo tabi, riparo! Barangay official!
Ay, ano, madali na tabi ang eleksyon din daw. Baka tabi dahil na kamo mabutuhan. Riparo tabi, galaw-galaw mga barangay officials. Lalo na pag mga araw kayo ni, iro tabi barangay officials. Maiswido ka mo. Kuanan mga riparo tatabi ngunyan tataw da kuan tatabi ang linya kang pag-asa taramontan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ngayang panahon tangya din ang kamugtakan. May klase na tabi ka mo, members. Members, may klase na tabi ka mo. Ipos na. Ipos na tabi, may klase. Tad ha, aramon tatabi. Ni Sherline Mangiraray ining nagpapauran sa tuya, ano? Perte ang lipot-lipot, ano? Members, may bid ka lamang dyan tabi na pwede ta lamang na makakapainit kan sa tuyang panahon. Malipot-lipot baga. May bistado ka lamang dyan. Baka lamang igwa ka dyan na bistado nalilipot ako. Nalilipot ako, madam. Kaipuhan ko ki human blanket. Dahil man nakakapainit ang mga tamong tapos ulna. Numbers baka may bidbid ka. Sige daw. Kaipuhan tayan sa mga panahon na araw gini. Nasa school na si madam dahil man nagsuspend sa klase sa indo tama man ang gada no ang kadaklan na nagsuspend man sa nadyan sa may parting first district naranihon kaya sa Pacific Ocean talagang matindihan pag-uuran dyan sa may first district kade. Sige tabi madam, sige daw ano mo daw sa ko. Harap mo na baga madam ito. Yo, pabistado mo sa ko madam. Madam, pabistado mo sa ko ya. Tama sa nakaram na doon. Sige anon sa tuya mga riparo niya. Oy, alert level 3 po mga tugang ipinagtaas na po Kampibok sa Bulkan Mayon. Alert level 3 na ang Bulkan Mayon. Padagos na nagpapahiling ng abnormalidad ang Bulkan Mayon. Nag-aalboroto. Kaya sa mga nasa laog kang 6 km permanent danger zone mga tugang pinag-evacuar na. Sa Tabaco, Tulong Barangay, ang Magapo, Buang, Sitio Nagsipit. Ang Sitio Nagsipit, Marirok. Kaya unang unyan dyan sa mga evacuation center. Kasud man nagkaigwanan preemptive evacuation ang nasa 729 families na nasa laog po kang 6 km permanent danger zone digdi po sa probinsya kang Albay. Ayaw nangon yan sa mga evacuation center so sa tuyang mga tugang na naka-star po dyan sa 6 km permanent danger zone. So nasa 6 km pa man sa nasa alert level 3 kita. Pag nag-alert level 4 o kaya 5 yan, so kasagsagan ako in kaso magpusngak managad ang Bulkan Mayon. Bakit ang pigapod na so extended danger zone na maabot yan sa 7 to 8 kilometers. So pag nag-extend, medyo dakul-dakul na ni-evacuar. Dakul tabi kayo niyan, mabarawag naman kang uri. Ngaya, sir, ma'am, mabawag ngayon kami kang urig tanawal at mga surig duman sa araw. Irakman niya kang urig. Hoy, good morning po sa mga taga-Angas.
sabi ni Jenaline Muni, ay kumusta tabi ka mo dyan sa Barangay Angas? Kumusta tabi ang panahon dyan indo? Kari mas maoran dyan na di, tamasarani ka mo sa Pacific Ocean, tapos malipot-lipoton dyan. Ayo, sa mga taga-Angas, good morning! Dahil nindo ako paghilingon kan Angas nan ha. Hindi ako paghilingon kang Angas na yan. Good morning tabi Ma'am Jenaline dyan sa Barangay Angas. Kamusta tabi ka mo dyan? So mga tugang niya tong mga parasira tabi ha. Ingat ka mo ha, kung naglalawod tabi ka mo, ingat tabi ka mo. Delikado ngunyan ang dagat adi, maukulon. Kudi kay po na maghinguwa, magsumikap nganing may pampakaon sa pamilya. Pagarog kay ni kahirakan mga parasira di, delikado lalo na sa mga saralit mansanan mga bangka. Pasiguro lang tabi ka mo, dapat permisan ng bago ang brief nindo pag naglawod ka mo. At akong in kaso malason, di malason ka mo dyan sa dagat, makuha lamang ka mo bago ang brief nindo. Yo! Ma'am Maricel, good morning! Sige ha, ang LGU malilipot nakaresibinin 10 million tabang pinansyal po, ali po yan dyan sa Provincial Government of Albay. Mapapasana all ka ano, karog kening so LGU natauan kang Provincial Government ng 10 million. Sana ngaya kami matauan ma. Yeah. Sir Henry Villar, good morning! Ano ini? Good AM. 7 na ngunyan moks. So, post mo 6. Oh, iyo. Pitcha. Oh, pitcha shit. Nahiling mo na yan, tabi. Wad Henry. Pasensya na, tabi. Taarog talaga kan so nagkakaedad na. Pitcha shitting ngunyan ang nalaag ko digdi sa sakuyang ano. Pitcha say. Pangyari sa mata ko. Pitcha City po ngunyan ha, Pitcha City. Bayain na nindo yan na nakalagyan sa post. At ayusun ta na sa nanatya. Basta Pitcha City ngunyan ha, Miyerkules. Hiling mo na yan tabi, Wad Henry. Ini si Wad Henry dyan sa Barangay Estancia. Sigurado pa ini. Sabi kan sa kuyang barkada, landslide. Landslide. Sir Tope, good morning. Ay, Sir Tope nag-chat na ako sa imo. Dahil ka magdagit sa ko. Permita ka naroromdoma. Sabi ni Sir Tope, magurang ka ma. Talaga Sir Tope. Nagkakaedad na. Magurang ka man nga. Sige ha, inamay ta sa programa tango niya. Kuwanta daw tabi mo ng linya kang pag-asa. Aramon tatabi ang magiging kamugtakan kan panahon na pera kining panahon tango niya. Si Bulkan Mayo nag-aalboruto. Yo. Sige, kuwantan linya kang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning. Pag-asa. Magandang umaga Pilipinas, narito ang latest mula dito sa Pag-asa. Halos maghapon pa rin ang inaasahang mga pagulan sa silangang bahagi ng Southern Luzon dahil apektado pa rin ho ito ng shear line. Ito yung boundary o salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast at yung hangin na nanggagaling sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, medyo may kalamigan pa rin ang panahong mararanasan lalong-lalo na po sa
gabi at madaling araw sa malaking bahagi ng Luzon dahil apektado pa rin ho tayo ng amihan ng northeast monsoon. Maliban sa malamig na panahon ay ang mahihinang pagbuhos ng ulan sa malaking bahagi ng northern Luzon at sa silangang bahagi ng central Luzon. Samantala yung easterlies nakakaapekto din sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kasalukuyan din itong nagdudulot ng mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas. At isang trough naman po o extension ng isang LPA ang nakakaapekto dito sa Palawan. Itong LPA na ito na nabanggit natin ay nasa labas naman po ng ating area of responsibility at hindi naman natin inaasahang papasok ng ating PAR. Pero yun nga po yung kanyang trough o extension ay nakakaapekto sa probinsya ng Palawan at nagdudulot po yan ng mga pag-ulan. Kaya ingat pa rin ang ating abiso sa ating mga kababayan doon, lalong-lalo na po sa mga posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala para sa ating forecast sa pagtayo ng panahon, magiging mataas pa rin yung tsansa ng halos tuloy-tuloy na pag-ulan. Dito po sa Bicol Region, sa Quezon Province, maging dito sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, yan ay dahil sa shear line. Samantala, mahihinang mga pag-ulan naman ang inaasahan dito po sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region, maging sa Aurora Province dahil naman po yan sa epekto ng northeast monsoon. Yung Palawan Province, makakaranas pa rin ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagbuhos ng ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa trough ng isang LPA. Samantala dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon Province o Luzon Landmass, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga tsansa lamang ho na isolated o pulo-pulong mahihinang mga pagulan dahil sa amihan. So saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag hong kalimutang magdala ng payong bilang pananggala sa ulan. Samantala dito sa Metro Manila, 22 to 29 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura for today. Malamig din sa Baguio, 14 to 20 degrees Celsius, 20 to 29 degrees Celsius naman sa Tagaytay, habang sa Lawag ay 20 to 29 degrees Celsius din. Sa Tugigaraw ay 20 to 27 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Legazpi ay 23 to 30 degrees Celsius. Samantala sa Northern Samar, asahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito dahil sa shear line. Habang sa natitirang bahagi pa ng Visayas, magiging maulap din ang papawirin at may mga pag-ulan din dahil sa easterlies. At as I mentioned nga po, dito sa Palawan, magiging maulap din ang papawirin dahil sa trough ng isang LPA sa labas ng ating area of responsibility. Samantala sa Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap naman ang papawirin. May tsansa lamang ho ng mga localized thunderstorms any time of the day. So sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu po ay 25 to 30 degrees Celsius, 26 to 30 degrees Celsius sa Iloilo. Sa Puerto Princesa ay 25 to 30 degrees Celsius at 26 to 30 degrees Celsius naman ho sa Calayan Islands. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 30 degrees Celsius, 24 to 32 sa Davao at 24 to 34 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Kasalukuyan nga po ay meron pa rin tayong weather advisory at in effect pa rin ho yan at dito nga po sa Catanduanes, Albay at Sorsogon na inaasahan pa rin natin ang mga pagulan na pwede pong umabot hanggang sa 100 millimeters of rainfall in 24-hour period. So ibig sabihin, posible ang mga localized flooding lalong-lalo na po sa mabababang lugar o low-lying areas at sa mga lugar na malapit po sa ilog. Kaya ingat po ang ating abiso sa ating mga kababayan. We are advising the general public to take precautionary measures, lalong-lalo na po sa mga lugar kung saan ilang araw na pong nakakaranas ng halos tuloy-tuloy na mga pagulan dahil sa shear line. Samantala, wala rin po tayong gale warning ngayon na nakataas sa lumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, moderate o katamtaman hanggang sa maalo na magiging kondisyon ng ating karagatan sa extreme northern Luzon. Yan ay dahil sa medyo may kalakasan pa rin na amihan o synoptic winds na dulot nga po ng amihan. So, iba yung pag-iingat pa rin nating advice sa ating mga mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil katamtaman hanggang sa may mga oras na magiging maalon ang kondisyon ng karagatan doon. Samantala, ang sunrise natin for today is 6:23 in the morning at dulubog naman ang araw mamaya sa ganap na alas 5:42 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po.
Manny Moxeyas sa programa Serbisyo Parot TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Malingaw ka sa pagkatulog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan. Ano maghapon pa da tabi kitang uuranon. Digdi po sa probinsya o kaya sa Bicol region. Partikularmente digdi sa probinsya kang albay tabi Sir Edwin Sistina. Si Ma'am Trilles Angeline, may klase na po ngunyan kay Chairman Ihadang Jodeline Calyo. Good morning, ma. Maghapon pa da kitang uuranon. Bata arog talaga kandig di sa probinsya kang albay. Pag piglip na po ang suspension kang klase, yan, minapasali ang panahon. Minauranon lugod. Kasod malugod na suspendido sa klase, biyong nag-init. Biyong nag-init mga ugto. Nag-init baga kasod ma. Tadayang klase, pero ngunyan, na may klase na, ala, yan puga-puga tabi ang uran, kung pakasubanggi, hanggan ngunyan, may mga pigbabaraha ng aning lugar. Inay ko po, Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Shareline pa man giraray, nagkakapiktar digdi sa to. Bata ngaya, gusto mi ngayang mahiling ko na si Bulkan, kaya lang natatakluban kan mga dampog. Nag-alboroto baga ngunyan si Bulkan tabi, Ma'am Jodeline. Ito pag nag-alboroto si Bulkan, gari man niya pag minaalboroto si Kunsyal. Iuragan ngayon. Iuragan niya pag nag-alboroto si Kunsyal. Nag-alboroto ngaya si Kunsyal, aram ko na ngaya kung ano ang solusyon. Oh, no. Alas 7:16. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang po digdi sa programa. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Aranisan na yan dyan sa bagong Jollibee Rawis along National Road. Kasi mga naghanap tabi ki dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Salamat kay Madam Maylin Ingatabi Permi. Good morning man kay Sir Charlie Sehes. MBY Dormitory, your home away from home. Ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. So, tinaon ni Mayor na payong gamit na gamit tabi Sir Junjun Talangan. Kunya na tag-uran. Sir Tope. Siyempre, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, kang SB Malinaw. And mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Pwerte yan tabi ngunyan na Sir Junjun Talangan. Na pagbagan niyan ang Best Coffee Green 6-in-1. Yo!
Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming salamat po. May gusto ka sa kuya. Sabihin mo Mauran-uran man dyan nyaw na ko digdi sa buhi. Suspendido ang klase digdi sa buhi. Ano, kasudma pa. Maray pa dyan sa buhi. Ano, kaya digdi kaya tabi Sir Junjun sa probinsya kang Albay. Kan Lunes pa suspendido sa klase. Ayo. Kang Lunes pa hanggang kasudma na nagmaray na sa panahon kasudma. Kaya lang unyan piglip na suspension kaya may klase na. Ang problema tahon puga-puga lugod suran pun pakasunggi. Oy, RK Bragais, good morning. Oy, may klase na tabi dapat yaw na kamo sa eskwelahan. Sir Raul Bobier Villanueva ang sa kuyang amigo, ang sa kuyang idol. Maura gini si Sir Raul. Gari iyon ay nan masunod na kapitan dyan sa barangay Comun kang Malinaw Albay. Maray ining amigo, maray na tao. Kaya baka ayun ay nan maging kapitan dyan sa barangay Comun. Si Sir Raul Bobier Villanueva. Tagabus kening mga inaanak, mga ihado-ihada, igwa kirigalo kang Pasko. Kung maging kapitan pa ya. Sus Maria o si pirming may ayuda ang mga taga Comun Malinaw. Diyan kay si Raul Bobier Villanueva. Ano boss? Pait na tama eleksyon na baga. Ang eleksyon kang barangay Yasin SK sa maabot na tabing November. Pait na. Good morning man sa sakuyang panay. Kay paning Nico Basas. Paning Nico. Dekada na kita tabi pa din naghilingan. Muna yan si Padi. Dahil na lamang kita nagka-jaming-jaming lamang. Ano? Baka pa isug-isugon ka lamang digi sa may probinsya kang Albayta. Mabilog naman yan kay Task Force Mayon. Mabilog naman ang kay Task Force Mayon. Nag-alboroto tabi pa ding Nico. So, dati mong pigbabantayan digdi sa Albay, si Mount Mayon, nag-alboroto. Si Pading Randillunar, gari mapaingalo na. Si Pading Randillunar, si Batching, gari nga Ching mapaingalo naman ako. Ay, hiling mo na. Abi di Pading Nico, bas maurag kang iya pa day. Dahil nga din yung minapadahog. Oy, Ma'am Malu Lim, good morning. Kamusta dyan tabi pa di sa area mo? Maranuran man dyan? Maran man dyan tabi, cool ba niyan? Sir Jeff Lobiano, ang sakuyang idol. Maura gini si Sir Jeff Lobiano, idol ko manini. Yo. Anong oras na? Level 3 na. Level 3 na tabi pa di ang Bulkan Mayon. Kasudma. Sige. Alas 7:22 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali. Mabalik po ang programa. Makalipas lang po kayo ni. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin
senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na Makua sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige! Alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa na po yan mako Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman, mga tugang oras na yan daraman po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Kasabay tama dyan si ABC President Art Abila, si ABC President Cap Art Abila, and ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Masiram iyan na paghigup-higupon tabi December rain. And Sir John Competente, ang Best Coffee Green, perti yan na paghigup-higupon pag-arog po kay ni malipot-lipot ang panahon. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapugiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi Ganyan pong Wednesday, January 7, 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigala tatabi pa ding niko. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi, Sir Tony, kung naka-standby ka na, sige na. Lagnat nganing, dahil ko naman malingawan ko naman si Sir Tony. Pakilawag na tabi, may report dyan sa luwas. Grabe pa man giraray tabi ang uran. Malipot-lipot na pagkagatabi, sir. Sabi ni December rain. Malipot-lipot digdi sa Manila namin. Yugon mo yan. O lalo na digdi sa probinsya. Digdi, malipoton. Good morning. Wala po akong plano na maglaog sa larangan ng politika. Sabi ni si Raul Bobier Villanueva. Taday ka magsabi kayan tabi, idol. Dalay mo, kung iyan ang tadhana mo. Iba ba mga nagsasabi baga kanya dahil ako malawag sa politika pero napaduman. Sapat na nagtatabang po ako sa mga talagang nangangaipo. Kitabang, lalo na sa mga emergency. Tiuson talaga, warang-wara. Dahil kakayahan na, dahil kakayahan, so mga daing kakayahan na maidara sa ospital. Dito lang ako, Sir Mox, sanda magtabang. Sabi ni Sir Raul Bobier Villanueva. Dahil kaara mo, dipisi lang pagtataram ngayon na dahil ngayon kumalog dyan sa politika, maribukon nga dyan. Makauragon nga dyan. Pero kung iyan ang apod kayan, kung iyan ang pangapudan sa imo, kan sa tuyang kagurangnan, na magserbi ka sa indong barangay, dahil kakimagi ni Bukaya, may mga midbid akong arog ka na nung ka ngaya kumalawag dyan sa politika pero hilinga,
So may calling sa imo na dapat ngaya lumaog ka duman talagang para sa imo ito. And kaipuan ka sa imong mga kabarangay. Baka, di ba? Warag po kayan. So, suspend naman po ang klase sa tiwi. Pig-suspender na ko yan. Yun na. Yun, grabe suran. 50 to 100 millimeter suran. Kaya pig-suspendi naman da dyan sa tiwi. Sige daw, ilintikan mga breaking news. Pero nabuyo na. Nagkaburuyo na sa tuyang mga estudyante, nagpasiriring na sa eskwelahan. Iyon na nga ni supig sasabi ta. Nasa magurang tabi yan. Nasa satuyang mga magurang, pwede man kita tabing mag-declare na dahil mo na pagpaklasyon sa tuyang mga aki. Lalong-lalo na sa mga delikado. Sumabalyo sa salog, may mga pigbabaha. Delikado na maray sa mga aki. Dahil na po rin pagpaklasyon. Si madam, si sir, naintindihan man po yan. Pero kung ngaya okay man ang tinampo, maray man suagihan, magdarasa na kipayong, tanganing makalog sa eskwelahan, nganing may maukudan sa satuyang mga aki, tapira ng aldaw, pira na tabing aldaw na daing eskwela, anon maukudan kan sa tuyang mga chikiting, tawan man ki homework kan sa tuyang mga paratukdo, dahil man pig-arasikaso, dahil man magapig, dahil man ang pigbuburuklit lamang, dahil man ang pig-arasikaso, dahil man ang tigiriling kan mga estudyante ta, halos ang kapot puro sa nasilpon. Useless, sayang tabi kan so mga homework na pigigibo man kan sa tuyang mga patukdo. Yan ang problema pag suspindi tapos ngaya homework ngaya work from home. Dahil manggirari kinaokdan suaki, kaya ang importantihon man po giraray yaon sa eskwelahan. Yaon po sa eskwelahan. Dapat yaon po sa eskwelahan may teacher, tana obliga talaga sa mga aki na mag-aradal. Tabi. Pero kung so delikado mabaralyo ngayon sa salog, bahin na tabi ka mo, dahil na po ka mo magpipirit. Dahil na tabi ni do pagpirito ng sa indong mga aki kung delikado man sana, halimbawa ngayon mabalyo sa salog, bahin na tabi. Sabot man tabi yan kan mga paratokdo. Okay, sige. Alas 7:31 mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time, may signal mo na kita sa luwas. Nasa linya si Sir Tony, urawang maraingon niya ng signal, nakalusutulos mga tugang. Yaon si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Sir Nox, good morning, and good morning man sa tuyang mga parantabay, tama ka dyan, kaso hapon, so signal ta, medyo day tama sabutan. Grabe, hanggang ngunyan matindi ang uran. Kumusta ang area mo? Kumusta dyan? Roger, regarding dyan namin Sir Mox, pinaggunambitan mo man kasi bago kita maglaog, and mga estudyante, mga kamagurangan, digdi man sa Permer Distrito kang Albay, or digdi sa Sakuyan Lokasyon, padagos man na naghalat, duman sa magiging advisory ko kan hali sa alkalde, alagad wala pa man gipid papalos tabi Sir Mox, sundo sa ngunyan, alagad may eskwelahan na nagpaluwas na ning advisory na inot nang nagpaluwas, lalo na ining Zamora Memorial College, wala na ning klase dyan sa Bagakay. Roger, digdi sa Banuan kan Bagakay, ang nainot nang nagpaluwas ka sa bago na pigsususpender liwat ang klase dahilan nga digdi sa expect na makusog na pag-uuran maghapon na mamatian tabi Sir Mox digdi sa tuyang area. Taba si baga sa forecast kang pag-asa maghapon pa da kita uran noon digdi sa Bicol region. Roger. And tama ka dyan, sabi ko na nga duman sa tuyang mga parantabay, dai pa man kitid ko paliwas ang alkalde, ang Santo Domingo wala man ki advisory pang ipagpaliwas. Alagad, yun means mga pudan ta na kung in kaso
alang nga din ang sindang lugar, Aha. babalgin yung salog o ano, pigbabaha, dahil na, lalo na sa mga eskwelahan, kung sa eskwelahan baga talaga, pigbabaha, Yeah. wala pa pala yung sindang na estudyante. So mga magurang nan mag-declare kay suspension, pwede iyan. Roger, yung informasyon, sabi ko na nga ni talagang araw din ng oras, madiklong pa din sa Iyo. area ta, dahil lang kandampog, at namamatian ang makukusog na pag-uuran na talagang warang pundo, pun pakasubagaw. Iyo, kasubanggi patabi Sir Tony, grabe suram. Pero kasud maalugod, biyo nag-init, pagkaugto baga. Roger, O, tamili suspendido sa klase. ang ano pa nun yan, pag suspender, minamaray lugod ang panahon. Iyo, ilingan na niya na kasubanggi, may manso mga abiso na lifted na suspension. Pag matanga, po na pagmatanga, grabe na sura, nangganang ngunyan, puga-puga panguran. Nailing mo Roger, na pati karaw-karaw talaga, talagang karakulang ang pagbabagsak na uran. iyo, may Dito sa mga, Satuyan. may mga ibang lugar nga ni Sir Tony na may mga pigbabaraha na. Roger. Oo. Talagang sabi ko na, yun ini, na sumagurang na na mag-decide kung dainan nila or papalaugon pa nila ang sendang mga estudyante. Iyo, ang problema kay ni Sir Tony, grabe nang na-miss na mga lesson kan sa tuyang mga aki. Ano po, pabaga kang Desyembre, Yun na rin. suspendido Yun na ang rin. klase perme. Ngunya na pagtukaw, sa bata kang bagong taon, suspendido na naman. Roger, talagang bigilin sa kanigari, talagang halawig ang bubuko doon. Pag-abot din sa mga aldaw na daing klase. Sabi nga ni kang barkada kung saro, marenge ka ni palagon ko sa klase ay so aki ko, paklase yung ko sa aki ko sa ano na sa June na nganing graduation na sana. papagraduaro na dahil man nagklase. Gari so narumduman mo sa may pandemya, naggraduar na dahil man nagaragi baga sa klase. O bako nagkakuraswanap. Roger. Hiling mo na iya. Okay. Oo. And plus nang tatabi sir mo sa mga iba pang mga bareta, papapreparar na ko niyan, yung mga nagkapirang barangay, digdi sa Banwaan man kan Santo Domingo, dahilan kayo yung pag yang tao kang alerto kan bulkan mo yun. Kung saan sa Banwaan kan Santo Domingo, may nagkapirang barangay and pwede sir na magsagibo ng evacuation, ano man oras po nun yan, and barangay Bidong, Pedil Sulpida, Santa Misericordia, and barangay San Fernando. Kasabay tabi yan apat na barangay ng tabi Sir Tony, kasabay yan sa 6 km permanent danger zone. Roger to that. Arani ini pero iguri din 7, arog kan San Fernando 7, pero igwa ini tabi Sir Mox ning ining mga naunambitan pa i-correct pa sana. Ang iba din 7, alagad tabi Sir Mox may dala kulang gali na pasisiring ng ganito sa indang mga barangay. So mas delikado man gararay. Pero ang Lalo na ngayon lalo na baga ngayon Sir Mox na tigsabayan kang makusog na pag-uran. Yan. Kaya talagang ini pinagpapapreparar na ibakwaron hindi na pagkaldaw tabi sa mga iyo ta kasud pa dapat preemptive evacuation na nasa loob kang 6 kilometer. Talagang Roger. mandatory na yan. Dapat dahil naki-count dyan sa loob kang 6 kilometer na mga barangay. So 7 tapos so 8 kilometer kung halimbawa itaas sa alert level 4 or 5 saka na iyan, ma-order naman. Pero sa mga yaw sa 7 and 8, standby mo na sinda. Pero kung arog kayan dyan sa Santo Domingo, iba man ang kaso kayan na posibleng pigaagihan yan, maski sa 7 kilometers, talagang kaipuan na maghandaan sa tuyang lokal na gobyerno tabi dyan, Sir Tony. Roger to that. Lalo na pagkainita tabi Sir Mox na paglaog mo digdi sa may barangay Lidong. Ini baga ining nakaprintera ng gadini sa dalakulang gali baga hali dyan sa bulkan. And pasisiring iyan digdi sa barangay Fidel Sultida in San Antonio. So may natukad baga digdi hali sa bakal na tulay. Pasisiring iyan dyan.
igayan ki mga darakulang gali. Mas masisiring nga iyan duman sa Barangay San Fernando Aha. na igwaman ki mga and also ining misericordia, ining nagtaraning na ini, talagang iganing mga darakulang gali na pasisiring din sa indang mga barangay. Aha. So may mga designated evacuation center naman tabi ang LGU Santo Domingo, Sir Tony? Roger, duman ini sa dating Bigano, sa may evacuation center ba? Duman ini tabi sa Mosquidaran sa Barangay San Andres. Aha. Aha. Dati na iyan na pinagdadarahan kaining mga evacuees na, lalo na pag nagkakaigan ng araw kaining aktibidad ng bulkan. Yun ini ang pinagdadarahan sa indang Barangay San Andres Aha. na dito sa Banwaan ng Santo Domingo. So, ibig sabihin, Santo Domingo, Malilipot, Tabaco, ang Bakakay, dahil naman abot, ang Bakakay. Pag umina lang ka sa alerto, araw kinubig sabi mo nga tayo, Sir Mox, standby. So, extended danger zone, 7 to 8 kilometers. Sabay naman sa Roger ka Bakakay. dat. Kung pag-urulayan tan bagay na iyan, ang matutara ining Barangay Bunga, Iyo, sa Bakakay. sa Barangay Bunga, iba dyan si duwa man na barangay, duwang purok na kaipuhan na ilikas, in kaso maglantaw ang alerto tabi sa mga. Aha. So, sa ngunyan, ang mas may pinakadakol ngunyan na nasa evacuation center dyan sa Tabaco, Malilipot. Mahilipot. Nya, kasi kaso mga nakalaog ng gadyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Roger to that. Ang malilipot, kung di kita nasala, kaso hapon pa, kung kan mag-post na iyan, Aha. talagang nagsagibo na ng preemptive evacuation. Aha. Ah, Ayo, oho. So, kaya yan. igapot ko kaya Sir Tony, si Ma'am Leia Basaysay nagdadangog sa tuya, naghihiling. Taga Bakakay ba ini? Si Ma'am Leia. Roger. Baka kaipuhan na i-evacuate ni Ma'am Leia, di i-evacuate na. Ano? Ang lalo kasi ni Mang Leia, safe pa yan, safe. Safe na maraya. Very safe. Safe yan. Kung halimbawa, dahil may maibakuran si Ma'am Leia, pwede taman adaptaron mo na. Pwede ba ka? O ang arog kayo ni pag nag-alburot ang bulkan mayon, iabot yan ki pirambulan sa evacuation center. Roger. O, difícil bagang buhay dyan sa evacuation center. Kung magtinir ka dyan ki mga 3 bulan, 4 na bulan. Roger. Paano medyo na ba? Medyo matagal-tagal iyan na sabi ko na gano'n, talagang pabiti sila rin sa LGU kung paparaan hindi tabi sa mouth. Pero ang sabi kan DSWD, baga handa man ang DSWD saka ang provincial government kang Albay? Ito naglibot na baga kasi hapon si Arde. Naglibot-libot naman para naman sa pasisipag man sa mga alkalde kan mga apektadong lugar. Dito sa tuyang area tabi sa mouth. Basta go ahead. Sige, go. Sa iba pang mga bareta, hindi naman kita, labyog kita sa Banwaan dyan na alat ka na ito. Hindi sa Banwaan dyan na Bakakay Albay, kasi hapon baga sa Pagdilipresi sa Ino, nagkaigwa ng pagsususog pa. And kung nagkaigwa ng lake, duman sa nagkapirang barangay gini sa sentro, sa igwa ba galing nangyaring pag-lake, mabataon sa bulos kang dito. Ano nangyari? Bakakay Water District. Yan, pinag-request man ni Bakakay Municipal Councilor Juncao na magsagibo mo na ni kumbaga ihilingon sa tubig kung sit tabi ini Sir Mox na gamiton bago tugutan sa mga konsumidores na gamiton ini. Examine. Anong kausa nga nagbata? Anong problema? Yung ano ini, dahil pa maipaliwanag kan Bakakay Water District o kan Bawad, wala pa lang sindaling ikipahe Sir Mox na magsususog kung saan nagkaigwa ng lake. Pero malabog siya, malabog. Ano, naglabog o ano? Negative man, bako man malabog, alagad suparong talaga, ang nakakaapekta. Baka nakaabot dyan so atot kang bulkan. Tang sabi kang barkada ko, nag-atot niya sa bulkan. Roger. Nakalog sa water system kang Bagakay. Nga nagbata.
Nahiling mo na Roger, yan. kaya ito hapon sa ginibong regular na sesyon, ipinapod kan or nag-attender ang manehamento kan bawad. And duman nga ni, ito nag-request na ipaagi mo na sa examination. So, Tubig. nagkapirang barangay man ang napiktaran kayo ni, ipaagi mo na sa examinasyon, ipaagi sa magkakanit yung examination. Tanganing nang maaraman ka kung sip ng ganito ining tubig na sundo sa yun yan, na susosog kung ano ang nagkaroon kayo ni. Pero nga, bata pa o May mga bisis na arog ka sa bangge, magdamlag, talagang iyon parang dahil mo masaho. Talagang anong parang gari asupre? Kasi kung halimbawa dari baga asupre, dari baga sa bulkan. dari baga puso negro. Dari puso negro. Nahiling mo na iya. Hindi. Talagang dahil mo masaho. Kung nakaabot dyan sa mga malabanan. Ang aram ko kaya Sir Tony, mga malabanan niya o sa munisipyo. Dakol. Mga malabanan. Okay. Oo. Kaya yan, pinalata-lata. So, na daw magiging result na kaya yan na pag-examine kang tubig na yun. And dati sa bawad man, medyo buntol man. Wala pa balansin ganun ikipahe kayo. Manunubli pa sa ibang water district. Ang magayon kaya nga nin pasiguro, dahil na muna sinda magamit kang tubig nan, dyan sa na muna sa pangugas-ugas, sa pag-inom, dahil ka magamit dyan. Pasiguro. Tapos pinalitan ko karigos, meron din yung masaho. Nara mo si Kuyo. Tayo siya, araw ka ni Ma'am Lia, dahil maninima pa karigos mo nga araw kan, mabakal na sa nandiyan ki criminal water. Ang karigos, dahil man pwede ang parong mo, tapos pag karigos mo, ang parong mo lugod, lalong makarot. Nahiling mo na yan. Yugon man, ikakarigos mo sa araw kitong parong. Luwas ka na no. Hinay. Iyong perfume mo. Gariulo ko si Ma'am Lia. Ma'am Lia, ano pikakarigos mo dyan? Tayaw ka baga sa bakakay. Ano yan? Gabos na barangay? Iba man, may mga iba sa ng barangay? May nagkapirang nagkapirang barangay. Naapektaran ka ni Tabi Sir Mau. Sige, dapat maksyon ng tulos yan. Kan inot ini, kung babalikan ka, kang pizza 30, inot ng nanataran, ang sinigin ng bulos kang tubig. And nautro ini, kang nakaaging aldaw, and sundo sa ganyan, iyo man gina Tabi Sir Mau. Dapat maksyon na yan. So, ano bawad? Anyang bawad? Tama ba? Bawad. Sige. Tama. So, yan. Ang sabi yung mga pinagtutugay kayan, hindi sa first district. And at yan, malibot kita sa mga alkalde tabi sa mo. Sa ngayon makuhaan pa, ang kompletong detalye, mano na magdigdi sa pagsasagibo ng evacuation. Tatakot man kayo niya pag-alboroto kan bulkan na yun, digdi sa tuyang area. Sige, duman sa 10 to 11 ta. Yo. Okay. Roger. So yan tabi sa MOX, mga tukang pang informasyon. Hali dito sa lokasyon, patrol numero 2, Story Kilistig, sa Loob ng Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Okay, sige, salamat tabi Sir Tony sa dugang na report dyan sa luwas. Kay Sir Max Beron, good morning tabi. Si Ma'am Leia, good morning. Ang LGU TV, may luwas ng advisory na pig-suspend di so klase ngunyan. May forward sa kuya si Sir Junjun Talangan. May suspension kang face-to-face classes dyan sa Banwaan Kantiwi. Ngunyan. Grabe ang oran tabi, Kap Susan. Good morning tabi sa imo, Kap Susan. Kap Susan Buban Nabur, dyan sa istansya. Kumusta tabi ka mo dyan, Kap? Kumusta na pala so tubig nindo dyan? Okay na ba yung tubig nindo? Dyan tabi sa barangay istansya. Nakabalik na ba so mga tubig dyan nindo sa deep well? Iringat-ingat po ha. Sabi man ni Ma'am Liz Manlapas Kapos, be safe Albayano. Sige. Sa bagay, ining pag-alboroto kang bulkan mayon mga tugang, may mga nagkakapiraman sa ng munisipyo
ang inabot po kay itong pigsasabing 6 kilometer permanent danger zone. So halos mga tugang huni nasa nasa 700 plus ang pigpasairarom na po sa preemptive evacuation kasudma 729 families ang pig-evacuar na kasudma sa mga yaon dyan tabi sa 6 kilometer permanent danger zone. Ang may pinakadakol tabi dyan sa o kaya digdi sa Tabaco. Tabaco City may pinakadakol na pig-evacuar na nasa laog tabi ini kapsusan kang 6 kilometer permanent danger zone. Grabe po ang uran digdi po. Day po so iba day padatabing tubig so iba igwa naman. O baka lamang makabalik na nagtag-urana na tabi kapsusan na di. Okay, sige. So kasud nag-conductor na po ng preemptive evacuation. Nasa 729 families. Sabi ko na nga ang Tabaco City may pinakadakol nasa 312 families. So nindan iyan kang malilipot. Tayan ang pinakarani. Sa Tabaco may tulong barangay. Diyan sa barangay Magapo, barangay Buwang, and Sitio Nagsipit Marirok. Tulo. Ang nasa laog po iyan itong pigaapudang 6 kilometer permanent danger zone. Sa Daraga, saro sana na pamilya. Sa Kamalig, Sanggatos. Sa Legazpi, igwaki 25 pamilya, and sa Ginubatan may 4 na pamilya. So halos mga tugang kung hilingon ta ining data, ining data po kan sa tuyang provincial government, ang may pinakadakol na nasa evacuation ngunyan, iyo po ang Tabaco City. Nasa 312 families. Kadakol yan. Pirang persona iyan. Nayaon ngunyan tabi dyan sa mga evacuation center. Magayon so ibang mga LGU sa dati permina sa nabagan nagtutuga ang bulkan mayon. Yan ang mga star dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Pigrilukar na yan inda. May tigtao na po ang mga LGU in resettlement site. O sabi ni Mayor Ray Bragais digdi sa Tabaco, halos may 90% na dyan sa barangay Buwang. Tama? Barangay Buwang. Ang yaon na po sa resettlement site. Ibig sabihin, igwa na po na pig-provide ang satuyang gobyerno na maistaran na dai na dapat sinda magbalik pa duman sa laog kang 6 kilometer permanent danger zone. Tayo na nga na yan kang kada matuga, ibababa sinda, mapagal pa. O kudi, ano nangyari? Natata nagbaralik giraray duman sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. Ining mga pamilyang ini naigwa naman kistaran. O yaon databi dyan sa Hiraya Manawari. Ining mga pamilyang ini dyan sa Tabaco. O nga tata nagbabalik pa duman sa saindang dating istaran o dyan sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. So dapat kuta na dahil na po magbaralik duman. Kudi, syempre, may iba man kaya na duman tabi nag-apod kayo ni, nagtataranom. Duman man po so sa indang pagkabuhay. Tadigdi nga sa baba, anong pagkabuhay ang makuatadigdi? Makuatadigdi nga. O kaya duman niya kita, giraray kita. O duman giraray naghararong. So tinarawan na naki resettlement site. Matinawan na naki malilipatan na safe na lugar. Ang problema nga paano supapa? Maray nga duman sa laukan 6 kilometer permanent danger zone ta. Pwede nga kami duman magtanom-tanom, Manong Bronx. Pwede nga duman magtanom nga kipako. Kinatong. Yan mga paborito ko. Natong. May pako duman. Haram ko kang pako sa gilid kan sa alaw.
kapsusan tabi, bakong ang pakuyaon man sana dyan sa gilid kan mga kalikan. Ang nabi din sa Tasumang Pipino, yuti, karabasa, talong, kamatis. Isus Maria, bata kamahal ng unyang kang kamatis. Oh, Oso pipino, ano pang tigtataranong niyang karabasa, upo. O dyan baga yan. Bako, maurag pa duman, libre pang aircon. Maurag yaon duman suhanap buhay. Yaon dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone. Pero, yun na nga na iyan, tabi mga tugang, maray man kuta sa mga plano kan sa tuyang mga LGU, tanganing day na ngaya pag nag-alburuto ang bulkan mayon, day na kita magpaibakwar. Yaon na, inistarta na sa safe na lugar. Kaya lang nagbabaralik ang tabi. Nagbabaralik duman. Yaon duman sa sendang hanap buhay. Bako? Paano yan? Argon yan, hilinga po nindan data, Ang tabako, nasa 312 na pamilya ang piglikas, kasudma. Puga-puga so paglilikas dyan sa mga evacuation center. Suspended na po sa pili ang klase. O sige, may mga nagsuspender ngunyan. At tayo nga, yan tigasabi ta, pag inamay man kaya ang advisory, kang pagsuspindi kang klase Manong Bronx, minaurag ang panahon. Hili nga paglinip ang suspension kang klase, sige lugod ang uran. O di ka so banggi, amay so abiso na lifted na. So pagsuspindi kang klase, mala yan. Puga-puga baga sa uran. O kaya ngunyan, na pagkaaga, madepende na yan sa indong mga local chief executive kung masuspindi o dae. Pero yun na nga niyan, sige sabi ta, kitang mga magurang, kita nan magdesisyon. Kung delikado sa satuyang mga aki, kamutabing mga paratuktok, kung delikado man sa indo, namaduman ka mo sa eskwelahan indo, namabalyo ka mo sa salog para makapagturo, aday na. Kamunan mag-declare. Kamunan mag-declare tabi. Sabot man siguro yan, dahil man siguro ka mo padusahan, dahil man siguro ka mo kasuhan, na dahil ka mo naglaog sa klase. Sana po suspended po sa pili. Sana masuspend man po sa pili. Suspended na po ba sa pili? Sa pili? Kamsur, ay dahil pakitang impuha, naghahapot siya. Naghapot pala. Sana po masuspend man sa pili. O sige, di kita ki-input pa dyan sa sa pili, Kamsur. Kay Sir Noel Canyon, good morning. Huli nga po, ang may pinakadakol. Ang tabako, 312 na pamilya. Malilipot, 287 na pamilya. O Sudaraga, sarusan ng pamilya. Nayaon po sa nakalaw sa 6 km permanent danger zone. So Kamalig, Sanggatos na pamilya. Suligaw, 25 pamilya. O Suligaspi, wala. Ibig sabihin, mga tugang, Suligaspi City, nahali na ninda so mga naka-star dyan sa 6 km permanent danger zone. Ibig sabihin, dahil na nagbaralik, dahil na naghararong giraray duman sa laugan 6 km permanent danger. Kaya ang Legazpi City matugang orak nag-preemptive evacuation kasudma. Ang tabako and ligaw sana. Ang igwa. So Legazpi, relax lang. Relax lang. Pero pag in-extend duman sa 7 to 8 kilometers, igwa na yan. Lalong malubo po ang number kang families and number of individuals kung in kaso man ang tuluyan ng mag-alburuto ining bulkan mayon. Dahil pati yan aram kung no arin maputok, no arin matapos, kaya medyo sakripisyo tabi. Medyo sakripisyo tabi ay ning mga yaon dyan sa evacuation center. Masakripisyo na naman kaya kita. Pirangal daw na naman niya kita duman sa evacuation center. Pirang bulan daw ngaya kita duman. Paano naman ngaya so pagbawag takagureg? Serbisyo Asin Reparo.
asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bata Bagatabi, Sir Noel Canyon, Manong Bronx, ang urig, pagday nababahog, minaurag-urag. Serbisyo asin reparo. Yo, day baga nababahog ang urig, minaurag-urag. Biyon nagwawala yan. Ano na ngaya pagbahog tagang urig? Kaya ngaya mabalik kami daman, tamabahog kang urig. Timing nga nabahog surig ba, kaya ngaya magurag-urag. Oy, 2 minutos! Alas 8 na. So iba pa niyaton mga follow-up na report, mga istorya at tsana sana duman sa 10 to 11 sa programang Sutama sana. Halos naka-focus muna kita, nakatutok kita sa tuyang panahon and ining pag-alburuto kang bulkan mayon. Yo. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas, sa pangaran ni Maestro Neil Adtuon, sa pangaran ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, City Councilor Riner Burse kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, diyan dyan si ABC President Cap Art Abela, asin kang Best Coffee Green, Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Pertiyan mo niyan tabi Manong Bronx na malipot-lipot. Gari so mga gout naman dyan gari nagarataki. Gari ngaya pilay-pilay ka na naman. Gari ngaya pakaang-kaang na naman yung lakaw mo. Magurang ka man. Oy mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman ha. 7 to 8 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Sisa ko pagiling kasiring sa Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo. Basta